bajo el ventilador y me daban ganas de cagar. No sé por qué, pero el ventilador me daban ganas de cagar. Y te lo juro por Dios, yo creo que algo tiene que ver. Entonces yo, con mi amigo Felipe, que lo tenía al lado, le digo, amigo, ¿a vos también el ventilador te da ganas de cagar? Y me dice, amigo, a mí me pasa lo mismo, me dice. Me pasa lo mismo. Y yo te juro por Dios que yo iba a cagar en la hora de matemática, todos los días. Yo tenía matemática lunes, martes y jueves. Y los lunes, martes y jueves iba a cagar al colegio, te lo juro por Dios, amigo. Iba a cagar y aparte cagaba nazi, porque yo te aflojaba el ano del ventilador. No sé por qué, amigo, pero yo me tomaba un yogur con las hormonitas de cereal y de avena, amigo. Y cagaba nazi, amigo. Pero bueno, ahora no me pasa, tipo, me pongo acá